Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadian kajing pensapriang jong paiba ya video kaba President jong Voice of the People Party uba Al Miller Basaiman ula kom lembop ya State President jong All India Trinamool Congress haying dor ba thawan gejala uba Charles Pengro hagas ngi bla penmam samai ki MLA barang thama jong gejala Dangshan nakaliang jong ba adan ula pensyai bakam dei satya kajing lek nang bat umdon jing bon AA hero ban lek klam akor ya uba Charles Pengro hagapor bangangalet ban shimsmai kum MLA layat siap-siap berpartai. Dan ru kibla snowsi apa ki iya gitu ke video Joe Biden mau lembut ya Pak Charles sana. Oh don kibong deh Biden boleh wikret kete. Andai ketu sengi siap berpartai PKI ke beja. Abang ahyar naga jaga abang asyong, bangan lech jaga jaga ke bangan shimsmai, kidon ki MLA naga yang sensyar, kibayong ya ketu ke jingruai, medeng mena, ngar ngapai ki kutu, hanya penpai, lem ya kata kedhot jingruai, bang ngayak ngaklem kenmau hiru, bang ngamkan hiru, kata ke jingut ke perhat ke bakum kata ban lek klem akor, lawan naga longgi yang kalong sem, kepala hikai yang anuduk bangedang rit, ngamtip Hapring jumpi kat nungut kibeliok ding sempat kembang hiok mga ngapor bakadang rit. Ngasya bom lu ding ki April lu ding bom kulai. Kata kadai la penhe pensan yang hakata kanurim hakata kalenti. Anum sya ime ifa kinum sya nga pangalek lemokor. Lahi ka nga he ngalasan nakata. Nakata matip ban buram iki behe kebasan. Ndai kangi pumituru kila fast forward ya gitu video. Kila circulate ban pen kami banpin kulmari pai babano pek jok tang sauru ulah keret kibut kumta o ki pai tan sanang don shibun kiba kum gini ki video nang nesma namar kata kadau na pensyong nong rem wat junget kulmar namar ngiru kat kabale ubri bani pensyai teng penginum don por namar tau shenia stangla na pilalap ya jing syukur kaba MMPP habashai kata pidon ka hok mon rai ngai ban syunget ya ka hamsaya ini beitho khana kibriu kalong ke ke basniu balle si pila bantu ya kinongalam ki bashisha tangna ka jinget bi ki